Top família, Clesmar Punga MC, Pícaros Pica. Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir retenção na YouTube família. Família, ka bu esquece de meter aquele like máximo que bu puder família. N ta conta ku bo sempre família. Ka bu esquece de estrada naquele like família, aquele like ta ajuda txeu pa YouTube entende ma nos conteúdo é mais bom pa partilha aquele vídeo pa outro lado, ok família? N ta conta ku nhos máximo que nhos puder naquele vídeo li pa nhos estrada na like. Se você é Pícaros Pica, nunca te decepciona. Sempre nu ta pensa pa bo, sempre te decepciona, sempre traze algo pa nhos pisado. Sempre tipo de conteúdo li ki ta traze é so Pícaros Pica. Então nu sem fala sobre Sebah ku Djanira e sima bu sabe treta di Sebah ku Djanira é ka treta di gosi, é treta antigo família. É cenas ki Sebah ku Djanira ta expoi kumpanheru na rede social. É um kuza ki dja dura ta kontise entre es, treta kumpanheru, troka farpas entre es. Kuza dja dura ta kontise nton e cenas era antigo dja es poba pas. Nso ki nton Sebah ka sabe kuze ki pasa la realmenti ki Sebah tonda ataka Janira i nton Janira dja ben ataka Sebah di volta bu sa ntende é kila ki sa ta kontise entri Janira ku Sebah Janira dja tivi amiasadu Sebah anti antis kel kel sta na un stories undi ki el ta fla mi da Sebah ku movel mi da Sebah soku kes kuza si bu sa ntende. I anti nu txiga na kel parti li undi ke kebra seba karu, familia ta fla mi ka go i nada ka ta rizolvi ku agreson, tudu ta rizolvi ku un bon konbersa, ku bon konversa i ku bon dialugu i tudu ta rizolvi ku kunpanheru familia. Ten un kuza ki nu ka mesti parti pa agreson pa nu fazi algu di kela, ok? I Janira kometi se eru sin, Seba kometi se eru sin. I nton Janira atxa Seba undi ki Seba staba na txil, ok? E Kumesa ta kebra seba karu si ntende seba nton pa proteje kanba dentu di karu familia seba kanba dentu di karu pur isu ki djanira kebra seba karu familia kebra seba karu nta poi kes video li ta pasa nhos ta tra nhos propi konkluzon seba ta fuji seba ta fuji seba Odja un kuza li, Nos tudu kel ki nu ta fala ten un atu, ten konsikuensia di kuzas ki nu ta fala. Nos ki ta sta na redi sosial, nos vida é un bokadu públiku, ntende? I nu ta transmiti kel ki nu ta xinti i kel ki nu ta gosta realmenti. É kel ki nu gosta, é adrenalina mé, bu ntende? Mas, o ki N ta fla un kuza, Djanira e ka devia fazeba kel atu la, bu se ba kebra karu i bu se ma karu é un kuza. Ke ka di Sebá, ke karu lugadu. Nton tudu kel prujuis ta ben fika ves riba di Sebá. N ka sabe kuze ki ta da bu intende ku justisa ku monti termus pa rizolve. Ma Djanira e fadja, e ka ta kebrá Sebá karu, bu intende. Nton e sa xintaba e sa papiaba ku amor des pisoa. Tudu kuza ki Sebá dja xpoi Djanira, Djanira dja xpoi Sebá. I mi ta atxaba ma ka devia to txegaba la na kel pontu la. Má si na un pontu Sebá ka foi omi sufisienti. Manu, bo ka ta kore di mudjer, bro. Nhos ta rizolve kuza. Entri nhos dos la men ku omi ku mudjer nton i nhos ta tenta rizolve nhos prublema la nhos ku nhos bu ntende e ka pa ben fika ku medu ta odja minina ta kore mano seja omi nen se un bes na vida men bu ntende minha ta ba konfrontau petu a petu bo ta kore ta sukundi dentu karu ke ta kebrau karu mano. É tristi odja un kuza di kel-li ta kontise, má se ba bo bóka ki bu ten na redi sosial é pa bu ta sustenta, bro. É pa bu ta sustenta. Si bo ta ataka pesoas pamodi pesoas ta ataka-u, ten montis pesoas ki ta ama-u di verdadi mê. Ten montis pesoas ki gosta di bo, má ten montis pesoas tanbê ki ka gosta di bo. Ten montis ki ta ditesta-u. Realmenti, se ba kóre, minina kebra-l karu, distrui-l i se ba ta ben da stilu na live. Se ba, minina dja flaba bo ma el ta atakaba bo. Nton bo ten ki ta staba priparadu, bu sa ntende? Nton, mano, é isu, mano. Sima ku ten pesoas ki ta amau, ki ten pesoas ki ta odjau. Nada na mundu. Live, nhos ka gosta di rei di live, nhos la, nhos rei di live ka ta sai, sai. Nhos rei di live la é li, sa paradu li sin sin, nha ka kebral karu, manda boka ku nka rabentó karu, manda seba, manda. Ka ten so ladu, tudu dos, tudu ten dos ladu. Djanira era sin Djanira, bu ka ta kebraba karu di Sebá. Nton, si Sebá faze algun kuza, bu ta parti pa tramitis legal, bu ta ba pa justisa, bu ta ba fazeba senas, bu ta ntende? Nton, e ka un algu koretu pesoas ta agridi kel otu, ok? Kel é un eru ki N ta fla pesoas, nunka ka nhos parti pa agreson, senpri ten manera di rizolve kuzas ku naturalidadi i. Kuzas ku kuzas dretu ah sen agreson Se ba ka foi omi pa guenta djanira Se ba bu sa ta disepsiona kada vez mas pisoas i ti bu ex sa ta faze trosa di bo. Pamodi monti pesoas ka sa ta leba-u a sériu pamodi bu sta ser un marioneti mésmu, bu sta ser un fraku peranti muntis pesoas. Kel ki bu ta mostra bo ser na live, bu ka ta mostra ma bo é pesoalmenti, ok? Nton kel Osmar pun MC se ba toma na ku más un bes di mudjer, se omi ka sabe modi. Fui, nu ta konta na prósimu vídiu. Fui, sodadi di nhos, ma dja N ben. É nos.